미래의 Mingsel ito sinila sige may kaidagi. Yamu bikas NBS na ikok no na taram noksyan. Mayang imafam da kudol tamchana bagita makta nga sisyo anaw ba full horror story makakpudun laksari. Wari sige mamingdi, LUHONGLAMDAI. Wari sihingli ba madilay kidraba ka na agas sumarilay na zadi, pum na magwakal na mapung panas hagas sa dun isaban. Soy kilan ki ba kaya yaura basu mayam na ngakpigan. Haugsik mayam gi mafam da sinasari. LUHONGLAMDAI. Punna muktamin rasi. Ningol oibegi pun sida, kwaidigi pukminglay tapam kangdaba. Wakal sarang na ba, bakit baharaw ba nungay taba, wakal kuding mag-oy ba. Tamoy gi iul singasip hawa matangdi. LUHONGLAMDAI matamas sinaot. Nung sira ba mamama pa mabung manam mapum na magtadok lamlaga sa laga ni kanbada nung ay taba pawi. Aduga amarom da amuk punsigi amuk tang tok patawdog anawa punsiya mat waira kadori madugi wakal dasu sarang na ba magaloy na nung ay ba pawsari. Mamama pa anigi mitki mani oiribi mabung manamagina naitom satpi. Makoy pum na makiharaw from oiribi yais na yay. Pum na magsuna manguna yawi haibada haiman matokla. Bigli ngay dagi haw na kena mauniyok lai. Adubo yais na mamama pa mabung manamasingda kesabatan. Wakalaw sing matiksa na layrabi layrik laysuda mikok tonglakpi. Lamsad bewara suki matikpa sabi ing tapi. Nipiya magimagul saksa na yaubi, may tay ningol asingbin. Mipong koding magna, mabunungsi. Makakaahan ba't heng na ba miya amanasu, mabuhip ubada, nung siba pao ba, magul lamasu mangon na yauri. Pum na magsige matakta, iyais na, masak matawa tabi. Asyum na sumlak pa na. Hausik ti maki luhong bugi matam liap na krabada. Imong dugi mi pum na magna, magi luhong bugi da magharaw tayam na koy sen do na, awong awan langli. Mapa mapuhang taktagi, nungayo imong oirak pa na, amat tayaw sabi yais nagi karisuwati. Amarom da luwang ba, yais naga luhong gaduri ba ni pani. Makoy ani ama na ama bumasak hang na matam ko'y nadagi nung sinajarak pa. Luwang ba na yais na buso asyok kay matik nung si. Sak mana na yais na nasunong si. Imong manong ani na pun na yana doon na sa nabigi matong inna. Manggol ka doon na makoy ani giluhong basi laybag pong zaw tin na siliban. Imong ani magnungay ba miyam na masak hang na rabat imong ngaktan. Asyum tao na haraw tayam na luhong magi awat apayeng doon na imong animag nungay bagi minok-nokli. Fonda luwang ba na? Nangbo ay namuktang una si Haibase. Yadin ko. Yais na na. Adong uralay na duwa. Luwang ba na? Karamkanda uri ba? Nahan imahoy ka noy dalaan ba dudagi udri. Yais na no fetaw na kumai. Luhong bagi matam liap pagkaan sida, imahoy da una ba sa lugi haibada, ikay daw ba nida, nang suikay jadra. Luwang ba na, kay daw ikay doon, ay ko'y ngang sunatan na, ay di ikay bidin. Yais na tap na kumi, ay di ikay. Tanjado da, yais na ki mamay biyamarita, matsabu kau do na, lagpagi konjel do tabada, yais na ipapakat na. Ay tamagi ko, imana ka uli. Si hay do na, luwang manakari matahay ba nang dringay, fondo fat hamki. Siyom na luwang ba, matsil da solay. Iya mo ni, sibu, mana tawri sibu, purangang masana, nupa ko iba horak pada, pon nga luwa na pahiraga wari sana ba si magmangayrin. Amok siya nokfet tawraga hayri. Ado budi, ay nupisa, respect yam layban. Tap na tapi ba, asyeng bani. Yais na siyam ni kay tigali, kisu kigali. Nupi asyeng mani, masi imong manong yana doon na luhong gadoro ba mahak na noong matasu mamamapagi mamangda luwang bagi maming pandri. Puanda oira basu makoy mamangda wari noong matasadi.
Rita machagi kada sanglak tuna hayri. Yay, laone nang bo. Se, nabung na niya. Nangi furniture gi photo mayama mapurak hauri. Yengu lao. Ngay hak ta susat laga nangi apam-pam de yengu haybasu nang ni hek mayade. Lao, yengu lao. Siya hayram Rita thokri. Mamagi matung ina duna yais na sumakhada kumai. Mahakpo kumlak pa ngairam liba mabung manama anido machalgi masak uba dada momon nokle. Prem na. Yay, lao, yengu lao. Design su ay na yamba di photo loy na magnamlak labani. Yengu nang yapa mo do. Asana. Lao, sida pamuse. Sige pamung sige design siya. Yengu ni. Nga sayeng bada ay di sini ipa pajabra kali. Yengo nang yapa masu. Yais na manamagi manakta famtado na photo do da yeng do na hayri. Hoy nama. Sini ipa pajari. Prem na. Yarabra do dia. Hida sum taura siro. Yais na na. Hoy tamo. Yais na si angang oiringay digi hauna mabungga yam na nung sina na luloy na rakpani. Prem na mabu karat tapi kapkaliki-gali haidana lakna doon na talak laman. Ado hantag machan gi luhong bagi matang yaur pasidadi. Prem machan buhenan nung sibihin kalak. Yais na syado mangay mabung da yeng bafawang amdi. Makoy bu tadok laga chat laga ni kalubada mamita ira selak. Machani na mamita ira siendo na lainari ba mawong do ubada mamari tasu. Mapuning nung sirakli. Ado po, wado lay tok do na hayrakli. Se. Ado di ba nga, furniture gi sina nang napana ba, tauro. Imaw ga ay gana niya, sanagi si tauragi. Napaso handak hapta sida niya, laani haybani. Kang dre da tauri se, magi tabak sisu niya matang sakidra ba haydo ni. Tanza isa heksada na heksa tokhi ba. Priyam na. Babasu yada na tauri ba ni Daima? Tabak suba singa dusu, saurak pa amaying silam da bayaro. Mafam yami, baba na sa tusi. Ay nasu, satta yada badudang salaga, karatu na halak na bahay kiban. Yais nagi imungsi, business family ni. Makhal makakayagi business daw. Ado na matsyagi luhong bogi matamkuy na yang sen mangamloy da ba na. Luhong mamanga siri yang sen batsat kriba ni. Sum na nongi de hawkri. Luang wadu ikang kangawda nung sayak law na sagalak pa nung tiladuda yais nagi tonggal da leplaga gol tawrak. Yay, ay noy tonggal da lay, amuk da toglo ba? Yais nana, kay daw ino hay si ba? Kay ila ino? Luang ba na, law si, ay pa o matamgi na lakpan. Yais nana, hoy, ay toglak lagi. Ngay hak lay raga yais na toglak lay. Ma hek ubaga nokfet daw na gari mamang da koy sat lang maluwang ba na fatjang silak na yais nagi makudo tapay raga hanggang masamugom makong ka to high fet tilaga hiri. Yay, iba ni nataki ba exam do? Haydo iba ni makali. Asyang bro haisya, yam harawe, karam kanda haydo ino. Luwang ba na? Kuidri, pungkay mo ki mamang dani. Mil hek lak pa ganya ay sila iseni nangun na sulak lang gani nang nakhangda tawrin. Yais na haraw na mamon no gai. Aduga luwang na pa iri mamagi makutot tap loktok to na hayri. Mama hoy di kangawra bro. Luwang pa na. Kangawri ay nalawram bani. Yais na na. Pasa na hayo do. Ay sumama hoy da hayro kiki. Ay sangagi. Luwang pa na. Ngay ko kayo celebrate ka mo da tawroy ro. Yais nana, tau siapa? Imong pun na tawrasi. Sa loko, nung sasuyam na say. Luwang ba taha hayri. Nung sag, hoy ni, nung saga matak hangudre ni. Sango haygom dana, o kaksay he nung sasi. Koy nagalia pa nung sango ko. Yais na nokfe tau do na hayri. Hoy, sa loko. Siya hayram do na chat pa hawkri. Mamay ontok lagamok tang diyeng lami. Aduga makut na chatlo hay bagong mawong da ingit tawram laga changkri. Luwang basu mataw do da mamonok to na iyeng lambado hina haraw na yaton kasik una nogai. Aduga masu gari do taw do na chatkri.
Makhoi anigi exam mai pakli haibagi paudo tabada imong animak hanadagi hena harawnarami. Makhoi pulap punduna nungaibasu phongdokli. Makhoi anigi thabakse mapalamda lairaga tawgadaba thabak oibana Rita hoi prem hoi di yaisna si makhoi dagi hena lapna laikhragani khallubada hena nungaitaba phauri. Adubu thabakse luwangbaga punna tawminagadaba oibana pukningdo saukhoksai. Yaisna hoigi imungna luwangbasi amagi wa nattabida ashuki matik thajajabani. Numit ado imungani punna harawna saksaba loiraba matung yaisna hoidigi luwangba mama mapaga loina duna gari thauduna mayumda halakli. Luwangbasu fondo fat paikhatli. Dinesna luwangba bye. Luwangbana bye nang thola bro hoi thola e bye luhongbadi naksala leiramine kamai tawragi. Luwangbana adum thabak ayamadi loisalaklida. Dinesna kai lege nangbo gari makhon taida gari thori bro. Luwangbana thori. Dinesna kai chalubano nathantro kai lege. Wahangdo fat hekta hangsilakpani. Luwangbasiu garisu khandana mapukning sambagi haungnabi maruptuda sengna dum haidoi. Ngasido yaisna hoida aikhoi family punna saksarubani. Aikhoi bani na punna thaminakibe exam ama khalakpa. Adugi harawa phongdokpa chatlubanida. Dinesna lakna duna hairi. Is mi masadi hadiko. Luhongamdai sida thabaka khanchilaiko. Nungaiba ngakta ngairene ha. Luwangbasu noktuna hairi. Dumai haitare dana. Dinesna ado noi thabak mapalamda tawgadaba oiramganina. Luwangbanasu yam khangamina. Mani north east di taraktung mandre. Dinesna adudi luhongba loiradi nosu satki hairani. Aikhoi miyam luhongdringai sida trip amtang salo sidana dudia. Luwangbana aigi budi yayi. Aduda yasnana yarakadro khangdeni. Ai mangondasu phachena muktang hangkiki. Dinesna kaino noi changkhradi pangaunabasu phangdau mandi. Nangna yanaba silu kaino khangnadaba amata yaudabsu nate. Aikhoi college taminaba manu mayamsu yauraga chasi. Yaisna hoi mamanabi Rosni hoisu yauksunu kaino. Luwangbana hoi ai hairaklagay dudi. Dinesna mafamgidi kem khalunuda aina loina siloiramni. Luwangba ingang hairi. Kaino haisibo mafamga loi siloiribo. Nangbu Manipur da thoglakpa kuidribadaina. Aikhoi puna chatlani gaise nangna loina khangkibai mawngina. Luwangbanadi isam chamna Dinesda phagi oina hairakpa wani. Adubu Dinesnadi gari khallurabano khangdi ira latna khumai. Yarese ai thamagi nang yanaba silauko yade yaroi. Si hairaga wa mata haiba nangdringai fondo fat thamkhri. Masaidagi makhoi anina wari sanaribadu luwangbana gari thaubugi loudspeaker tharaga sanaba oibana garidada tongliba mama mapa loinamak taribani. Aduna luwangbagi mamana hairi. Ibunga Dines natra. Luwangbana manima mamana. Imadima ukidaba kuireda. Nangi ipun basu ukidre. Mabu mapalamda laiba kuirabro. College ti masu noiga punna taminakibadaina. Luwangbadu mamada wa lotuna kumai. Taminaima masi mapalda thabak tawrabra khangdi. Ayamana mapalamda laibani. Mamana adubune LUHONGLAMDAI noi lapna sathokpadi imana pamdeko. Hoi noi punbadi ai karisu hairoi. Adubu lapna sathokpadi pamdi. LUHONGLAMDAI haibasidi minasu lainasu yangsali hainaribanine. Luwangbana khangdrida tawrisima yasnanasu yaraktung mandida. Mapana muk makha tana hairi. Imaunabu yarabadi chatsanu kaidauge oi masen puna nungaithu. Siksinada chatlaga loi. Mapagi wadu tabada luwangbana noklaga hairi. Baba yam ngangjarusanu. Imana saujaraksani. Si hairaga mayum yauduna garido khamlaga imungda noktana chankri. Magi ka hek yaubaga yaisnada call tawrai. Ahanba tawbada pairakti.
ngaihak leiraga taurage khanduna mafi marol hongthoklaga iruja thoklure masadu taithok na fodu yengi hek yengbaga tanja sanana yaisnagi ko lakle nokfet tawna paikhatuna hairi is yam sanainya aishu tawrum yaisnana aina maga sakhongi thabak loisinninarubani aduda ko lakpato tahaudri luang bana ai wa mata haigi hayo Dinesh to ko tawraklam ma thogle e luhongdringai mamangda ai khoi miyam amuktang koiba sasi hari kai khange nangbo yaisna di mi ka hena loina dabani mana khangba tinaba mi singsi mana ka hena luna khalli nungsi adubu mahakna khangba mi singda mana haina dabasi Dinesh si khaktani masi mana haina roi yauna haina dabasu natti tasengna Dinesh makhoiga college staminari ngaida thengnakhibani makhoi masel punma matamda Dinesh na mangona nungsi pami haidna koitan tanakhibani luang baga khangna tauriba magi lujadaba matauda yaisna na mahakpu haina khidabani nong masu college ta luang bana Dinesh bumi usit mande haidana khupakna thaduna yamna thina ngangkhrabani madugi matung yam kuina Dinesh college lakiri to khrabra haibasu khandi adubu nongma ikhang khanghaudana laklaga karisu thokhidaba taukhidaba magumna makhoida kawraktuna lale hairakhi madudagi luang masu afattaba miyama nattabanina Dinesh pu adumak maru oina loina khibani madu fana oiduna su Dinesh ki mityeng nayeng mawong matau sial paire haidana ngangliba wangang sangang yaisna na sumpam pamde sungai hainadi yaisna da sunati makhoi tinariba mamanabi singaduna su Dinesh pu yadi pumnamak singasi khalluraga yaisna na tapna hairi mabu mapalamda laikre haibadaina kamaina kol tawraklino luwang basu khanglibani yaisna na Dinesh pu yadi haibasi adubu Dinesh hanagi Dinesh to oidri haidana luwang manadi khanbana hana thokiba thawdoktu mahak kaurage khankhibani aduna hairi hoi aisu ngauri thaina college da matam khara amuk laklamnaga mapalamda chatkani hairaga chatkibadagi amuk hannasu ukhidrabani aduga ngasi aina nakhoidigi halakpa lambidane itha thajadana call thari aduga aikhoi anigi luhongbagi maramda wari tawrakpani masu pau taba oiraba male aikhoi ani thabak khanbagi maramda aina wari sabada mapalamda tagadaba mali haibadagi wari do hawdorakpani yaisna tumina dum tai karisu khumlakti mana khumlaktabaduda luwang mana mahaki mawong khangladuna hairi yai nangna pamdradi satrasu yaida sumahakna hairakpadu tambagi wani sigi matangda karisu khalrona ado tumningabo nangbo wari ngahak sakisiro warabro yaisna adu hausiktada nokfe tawrai wadida sasi yaisnagi mama mapa mabung manam mana luwang babu thajabadagi hena yaisna na mabu thajai yaisna simina haibada tumina dum tarabasu masagi wakhal munna khanba mini mina haire I haidana thok hek thajaba magi wakhal phat hekta hongba nupi amadi natti adubu magi magul lamagi apam pamda chapchana khangba luwang bana yaisna bu mikup amak khaktada wakhal honganba awaba kauthokhan mangami masi pumnamag luwang bagi angak pamagul lamani hairabasu yari asumna numit adumadi hauki mathangi numitta Dinesh to mamanaba singangantani hek luwang ba hoida lakle Dinesh na luwang ba haidana sumangde leptuna kawrakle luwang ba su thoglaktuna hairi hai ngantana hekta kahalo rosanna aisu khangdese Dinesh na aina hawgatringai digi lai aduga noida salusena laiseni hemanasu aisu ninya phamongdagi singthadida khai moin tawriba kaino se nangna haigadabdo hairo nangna maibo karam kana thogleinu su khangdi nangdi tanjaga yam sarinya lohongmugi sinba langba awaba thabak loira kanda nungairamdai sida laiba ha kaino sungai haidri tubo ai thabak yamna lehobujani ko
haidana Dinesh ta onsinduna hairi maduda Dinesh na hembagi makhongduda fat launa kauraga nangbai matamdi amata pide aduga lawai masa sidia se aina budine hana luwangbada haikrabani ai khoi miya mahak luhongdringai sida koi bamuktang sasi luhongba matungda dia moi swa mapalamda chatki hairani mafumgi di aina sinba pumnamak loirabani ingkhrazani mafamdo yamna nungaini wakhalga punging hek ingdoini nong maduda leklagane amuktang enjoy tawse kaidorage magi waduda ani dudi makhoi gi pamjabi oiduna makhoi na dum hena chachi sasi haidana ngangnarakle marup ahum aduna haizilakli baduda luwang basu haigumdana luhong matungdagidi makhoi punbai phang laroi khalaktuna jalasira khalakli adubu yaisnada amuktang haigi khanduna mamanaba singado thanamlaga mahak mapalda thogakli aduga yaisnada call tawduna hairi yai hembo hoi rosan hoinasu salasena kanni hekta hairi ai khoi su luhongba loiragadi sangdabasu yararoi amuktang salurasira mafamdusu yamna ingi hairinya nangnasu nungaini khalle rosni hoi gita hoisu hairo punna sasi yarabra yaisnaru ta sengnadi yaningdi adubu masu mamanabi aniduna luhongdringaida makhoi masel amuktang pulausi haiba malaibani maduna khumai hoi ai sumoida hairage dudi asumna koldo thamnari nupa khaidudi satnabagi potchei laiba sem saba fawwa hokri yaisnana rosniga gitaga da su hairi makhoi su harau yaragi yaisnana mama hoida haiba da su luwang basu yawga daba oibana mamanabi sing amuktang punjara senu khanduna yari luhongba naksilaklaba oibana makhoi athubada chatlasi haina duna nongini da potchei laiba sinba langba loinamak loisilaga satnaba sem saba loi makhoi satkadaba numit aduda luwang budu yaisna hoida mabu lawba lai rosni diga gitaga su yaisna hoida hana digi layami rita hana thoklaktuna hairi luwang ba isa lakledana lao hayengdu khara nganna hek halao thengakanu ko luwang bana hoima thengoida prem su thoklaktuna hairi luwang ba noi setpado ai su yawing baninya yagadro ai su lakidana luwang bana tamo kaidau yarui dengo lao puna selurasi mafamdu su yam nungai dong male prem noktuna phagi tawbanida tamo hauzik thabak yam chili yaigi awana pa yengbadane baba su hayengdi halaklani baba lakladi aisu khara komdo luwang basu noktuna as idea sengbaiga haiba maluraga tamo sidi tanja duda nupi ahum du su thorakli asa su makhoina puga daba potchai singdo buthorakli yaisna phanik icham chamamu seli top chamalili ngauraba kusu duda rasinaga laibani sambana hena phajai haibaduni mabu ubada luwangba nokfe tawsai mamanabi ani du su sapmanai samna adum kerei asana yai lamsang thawbada horen ko ngaurakladina se sigi guli se sauko hai khara su yawbani manam namu yaisnana hoi namma luwangbana thosira dudia yaisna mamana manam nambiduna thorakle premna ai gari ka to phajana tapna thauko luwangbana hoi tamo si haiduna makhoi mari thongminarakle poti makhoi nupa khaina ayamba loina purakadabana makhoina pubadi iyam yamdri aduna luwangmana poto puduna thorakle gari manak yaurabada rosniga gitagadi maningda kakri yaisna sumayumda muktang yengamlaga mamangda kage tawbada makhong khongpham sahaudraduna tusange tawi adubu gari su khandana yaisna gari da kakrido lambi da Dinesh hoiga thengnaraduna makhoi setpa hawri gari amadana Dinesh ka Roshan ga pot mayamdu haplaga lakli
luangbagi garidana makhoi nupi ahumga hemaga tongli asengbadi hemba Dinesh hoiga laklibani adubu mahangna thokpa ama tawduna luangbagi da tonglaklibani hembana Rosni bu pamjai aduna tanja manghan yade khanduna tawibani magido Rosni na su hemba bu pamjaribani adubu makhoi anisi unaba yade haibaduni pangkhatta khanai aduna makhoi gi gari dudi punglang hiklang makhoi gi mamang thana lambi singduna thauriba Dinesh ki gari ga yamna khenakri ani dudi waga matang hangna de Roshan nadi magi thopa pangang da ngangli adubu Dinesh ti wakhal amada mangduna gari do thauri mi siklaba singwai kayoi taw mafum amada amuk sangna thausilakli yum sulan na lana tanai sum thaurak-laga Dinesh ki gari do thongal gumba mada khamkri mana khamkrabada luang basu gari do khami makhoi loina makum tharakli aduga potchai singdo amana ama paina duna thongal du da sangai satna hembana hairi bye nangi sidi yumga laina kaino sibo kana yumno migi mayumda laido roi khoisa as bitka laiti heibo aidi jagoi ga satharage tawringai sida Dinesh na migi yumna tinese ai khoi yumni ne thaina ai khoi sida leiramini hembana thaina leiramaga kaino asuk yamna nali sina mi leina baga mali Dinesh na ai khoi pupudo marak ta sida sum chale yum siyeng sanba aduna nali ni aina su hana laklaga sengdoklamna bani adugini luang bana sina dum phareda yum manungda leirabadi nong tarakla su pharedana san sang thongba loi nungai rani Roshanna nungdi nungai ni haibo isinga leiramladi phadawni na Dinesh na adugidi amate hegwa tini noibo sidai khara chalaga ne ising khong leibani mafam do yam phajabani sak toklaga chasi leibadi sida leisi haibai wanida mafam phajabadi sidai khara chalaga lei hembana aduneba adu hairadi aigi hachi haraure-dana Roshanna hauzik heart to yen thongbada hapchan khadi nungai dong hema mamitto paini yenglaga athongose noi kana no ai ngakte hipke wabanu loi yumdo maita yum sani thaina digi lairak-laba yum mali adubu masadi tanan tanhali inni lamsu ashuki matik pak sawi yumdugi mamangda achauba sanggoy amasu lai maduda makhoina purakpa potchai singado loina magthami aduga thongba thakpa haunanaba sem saba hauraklido Dinesh tu amuk yaisna da mamittuna munna yengi yaisna na di mangonda amuk da fawe hek yengakti magi mityengdo gita na uraduna pairaga Rosni ga makhoyani murum sonaduna hairi si Dinesh da yauramdradi phadawni masak asi yengdabana aidi kadaidi phausi laino khangdemi masi aidu sungyeng yengde sungyeng uside thaina mana yaisna di yekhiba mayamdo mina marola mo sitriba wangang na hautriba hausita kyan yam tabaga sai hausik suse aidi masa wakallama itaw tabu mali yaisna da sadu khayengemi Rosnina haigum dana masi masaksi hek ubagana aidi khuchinna khutaningi yam pakteba khangdeda aidi masi phana khanba sungam hek amdi yaisna di waga matangang khidri Dinesh ta sum hak yengdi mafam asi si nungai haibabu mak I hainadi tasenga Dinesh yauramdrabadi fagadabani khalakle nupa makhoina hana tawkhiba thokhiba pumnamak loina kauthoknakhrabasu nupi makhoina di kaudi hausil phauba makhoidi Dinesh pu yadi thajadi hainadi ashumna ngasaidagi thongbaga thakbaga tawriba singdo luang mana ayamba tawbani yaisna sumagi manakta Rosni gita makhoi ahum phammi hemaga Roshan gadi photo bu kapane isai bu sakpani langli adubu Dinesh ti nupi singadoga wari sananaba hotnari magi matawdo luang basu karino khalai adubu magi isam sama mana matawsina amuksu samthoi
Tanjaaduda yaisna magi phone da call ama lai yenglubada manamagi oiramli maduda makhoi miyam maraktagi thoraktuna wari sana sanadana thoglakli shumna thonga lomda sum thoglakpana makhoi gi gari khamlamba manaktu yauri mana wari sum saringai kanagumba khara thonga altugi nakan da lairiba asongba singaduda murum wari sabagi makhol tari makhol su yamna pikna tabani adabu iseng singnadi tai tanjaaduda phone dagi asana hairi yai luang banaro nangbo ngasai digi kauridubo salo sak thengna saganu ko sakhauk sokani inama thamage ko yaisna sumana magi waduda garino haina di khalli dubu hairi hoi namma si haidina phone do thamle aduga mahangna kanago makhara murum sonbagi makhol takhiba asongba lomduda onchenduna hitang sangsilaga yengi tanjaaduda magi matungdagi kanagumba amana amukta takhidriba khonjelda yaisna haidana nasolna na kaurakpagi makhol tarigi maduda yaisna khangpre khangna fat on thoktuna yengi adubu kana asyu leiramdi ingan ngalliba matamni maduda yaisna garino khanna akoi baduda koyen yengi ma gyan tadi tauribadu garino haiba mana koina sumyang lakpada makoina sa insang thongliba sangoidugi paliba thongnaududa kanagumba masap yungna leptuna lairibadu urakli madu ubada yaisna swai hek laoi mak laura sira hai phau khalli adubu songliba mihulu fachilaga mana uribaduda munna yenglakpada leplam libadu nipa malai adubu masakti mayek iseng sengna udi maduda yaisna khara thuna senboi kaiboi masaktu yenge khanna changsilakpada magi mamang maktada lairamliba nipadu swai mangki handakti yaisna sap lepkri ma akiba na masapum namak thankri adumna mahakna masadu niktuna kina lairingai dines na mangonda thongnau marumdudagi siapthaduna yengduna lairambada uri maduda yaisna magi akiba pumuda fatlot silaga parap lai luang banasu mana thokibadu uhauribani adubu imungi mi phone tawrakpa oina dum wari sanarangmani khanbani adubu kuirakpaduda thoglagi mana thoglakpaga yaisna na sanglakpaga mapa heksai yaisna na taha sanglaklambada ubada luang mapakhanna hangai yai kaidoragi yaisna na mana hausi ukhibadu tamge tawi adubu dines na makhoigi manakta fat changsilaklaga hairi kaino yareda luhongdaw khajikta ngairakan sida sango saksana batawrasi hairamliba wadu karino matangi sa sadi adubu luwang man hairi sangagi bai dines tu yaisna da mamituna lakna bagi mawongda yengammaga nokfe tawramduna changkri mai hek sangkibaga luwang man yaisna da yengduna hangai hairo kaidorage ba yaisna mana ngasai ukhiba singdu asengba uribra natragana karino haidana khalakni adubu hausiki oinadi mak wakhal khanduna hairi luwang aiga sumlaisi mafamse ai ahanba oibanara iyai hainade sikha khairi maduda luwang bana nangna yamna nungaitradi halasiro yaisnana nati ai khoi puna sum laisi haibani ashumna makhoi ani su sanglaktuna makhoi harau sak saminari adubu yaisnagi inung nungaitaba matautuda luwang basu wakhaldo sarang narakli adubu makhoi marupsing adudi isaibu sakbane waribu linabane nungairi makhoi gi matau singaduda yaisna sumana ukhibadu kaukibagu momo noktuna yengli makhoi langba yaba langlaba matung sari thabliba singadu loisillaga ising lai haiba mafam madomda chassi hainarakli yumdudagi khara chatlaga lairi haibaduda makhoi garida satri khongna sum chatlasi hainaduna akoibadu yengduna chatli nupa singadusu maningda chatli nupi yahumduna mamangda wari sanaduna chatli dineski yum maduna iroi loiba yum oirabra khangdi
manung sangsinbada miyom amati hik thengadi makoina sum satlingai luwangbagi nanganda nung amana thomai maduda luwangba fat onthokni yengi adubu makoi maningdadi kanasu leiba natti madudagi amuk khara chetlaga anganggumba amana makoi matungda koisen chelaklaga fattu sinkhibagi mawungda makho tarai maduda suluwangba amuk onthokni yengi ado makpu kanasu amuk leiramdi handakti makoi satminariba mamanabasing aduda makoldo tabra haidana hangli adubu tadi haidana loina makumnarakli luwangba tauribasi karino haidana khalakli aduna maning handuna sum yenglaga lakpada handakti makoigi matung khara lablakna angangama masam ifa fana akiba sakta mamada leptuna lairibadui madu ubadadi luwangba salambadu chap leplaga laikri magi mataududa rosanna mabu khangangi haidana makutta paiduna karisu haida fat yaksingi maduda luwangba rosanda fat yenglamlaga tungda amuk yenglakpadadi angangdo maki manak tamna akiba sakta mamada fat pai silaklaga mangonda khangthom thom chilai maduda luwangba masadu khangpre khangduna lauraga makhada long haithakri magi mataududa yaisna thuna sensilaktuna luwangba bu masa paiduna hagutnana batawri mayamdu suloina mak luwangba bu yengli hembana kaino bai kaidaraga turino kaino luwangba masadu pura kaino matawkrabani pakatpaduna mahagyana maita tadana mana ukhiba singdu haige tawi adubu yaisnana mangonda karino haibagum yengduna lairambaduna wadu haibaga ngamdre yaisna si yamna kiganbani haibasi luwangbana su pachana khanglibani aduna mahak wadu lochinkri luwangbana khangdeni tungde yengbada khudi thiba oiraba male kaishu tawdrisi rosanna as aidi ainaga khangalubaduna tawribra khallure hembana oiramgani nangi athibana saktu ubada mi khangdana turi oiramgani aina haidro marksra kainoma upu haidana makoina ngangnariba singdo Dinesh taribani adubu madi wa amati hek nganglakti karisu thawa sadabugum hairei lao chalase kaidorage tubaibu aduk yam kuina ngangna leidubo nupana tabdawna magi wado tabada yaisna mangonde yengai Dinesh to magi hainadaba minokto noktuna mangonde yengduna leirami magi matawduda yaisna yamna hainaraktre Dinesh ki waduda Rosni di sauning khraduna hairei kaino mi tu babu nupa nupi hainana leibra nangsu amuktang ai kauraki turaga yenge haibra sakta makne ngang thorak liba khonda makne yamna sana jaina hanaga khara nungsidana leibaga thok hektamak haido rimas adubu Dinesh Rosni da hanna phau yenglakte makhoina ngangnariba singdo luwangba kari sutadi mana hausi ukibadu karino haidana yamna munna khalakli mahak wakhal leitadrabani aduna makhoi meyamgi manakta laininglakraduna yaisnada onsinduna tapna hairei yai nang saninglibra yumduda oina halasira yaisnana halasila luwangbana mayamduda onsinduna amuk hairei noi chathuro aikhoi ni lehoraki Dinesh na nanghauroi matago kaino yaroye chalro silao magi waduda luwang mamai khakri mana khumge tawringai Rosni na fat hairei kaino misening da babo nangna thongnati yaisna da mu onsinduna hairei yaisna adudi ai khoi ngi hak salukhige ko phajana leiramo kuina lairloida thuna halake Rosni na ngasai digi Dinesh na ngangliba singdo sauga da bawa ngaktani aduna saurakpa tare khanduna hemana mu khumai khoise phare noini halamo ai khoisu thuna laklage alao se bai si haiduna Dinesh bu singduna pukri ashum nama khoi satkri yaisna ga luwang baga suhalakli sana luwang ba wakhal jajat khali mangonda amukta thokhiriba thaudokni ngasi tawribasi aduna mahak mafamasi kari laibano haiduna sumsingharakli adubu yaisna dadi wa mata haidi makoini yumdo yawraktuna
ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯍꯧꯔꯦꯟ ꯇꯨꯝꯅꯅꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯂꯩꯔꯝꯂꯤꯕ ꯐꯃꯨꯡꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯌꯥꯏꯁꯅꯥꯅ ꯁꯦꯝ ꯁꯥꯔꯤ꯫ ꯂꯨꯋꯥꯡꯕꯁꯨ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯇꯦꯡ ꯄꯥꯡꯂꯤ꯫ ꯇꯟꯖꯥꯗꯨꯗ ꯃꯄꯥꯟꯂꯣꯝꯗꯒꯤ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯉꯁꯥꯏ ꯊꯣꯡ ꯊꯥꯛꯂꯝꯕ ꯀꯣꯜꯂꯤꯛꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯀꯅꯥꯒꯨꯝꯕ ꯑꯃꯅ ꯃꯁꯤ ꯂꯦꯡꯕꯒꯨꯝꯅ ꯃꯈꯣꯜ ꯇꯥꯔꯛꯏ꯫ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤ ꯏꯆꯤꯛ ꯆꯤꯛꯄ ꯃꯤꯅꯤꯜ ꯇꯥꯗꯕ ꯃꯐꯝ ꯑꯣꯏꯕꯅ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯃꯈꯣꯜ ꯑꯃ ꯍꯦꯛ ꯊꯣꯛꯄꯗ ꯍꯧꯅ ꯑꯗꯨꯝ ꯇꯥꯔꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯃꯈꯣꯜꯗꯨ ꯇꯥꯕꯗ ꯂꯨꯋꯥꯡꯕ ꯉꯁꯥꯏꯗꯒꯤ ꯋꯥꯈꯜꯗ ꯆꯤꯡꯅꯗꯨꯅꯒ ꯂꯩꯕꯒ ꯌꯥꯏꯁꯅꯥꯗ ꯐꯣꯟ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯇꯧꯔꯨꯒꯦ ꯍꯥꯏꯔꯝꯗꯨꯅ ꯐꯠ ꯊꯣꯛꯂꯛꯏ꯫ ꯈꯟꯕꯒ ꯇꯧꯕꯒ ꯃꯥꯟꯅꯩ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨꯅꯤ ꯃꯥꯅ ꯌꯦꯡꯂꯛꯄꯗ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯌꯨꯝ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯍꯦꯛ ꯃꯃꯥꯡꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯁꯪꯒꯣꯏꯗꯨꯗ ꯃꯃꯤ ꯁꯥꯃꯤ ꯃꯤꯑꯣꯏ ꯈꯔ ꯄꯥꯏꯒꯨꯝ ꯆꯠꯄꯒꯨꯝ ꯇꯧꯔꯤꯕꯗꯨ ꯃꯌꯦꯛ ꯁꯦꯡꯅ ꯎꯔꯤ꯫ ꯃꯗꯨ ꯎꯕꯗ ꯂꯨꯋꯥꯡꯕ ꯃꯁꯥꯗꯨ ꯁ꯭ꯋꯥꯏ ꯂꯥꯎꯏ꯫ ꯃꯥ ꯑꯗꯨꯝ ꯈꯪꯂꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯃꯥꯅ ꯎꯔꯤꯕꯁꯤ ꯃꯤꯗꯤ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯦ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ꯫ ꯃꯇꯝꯗꯨ ꯃꯝꯁꯤꯜꯂꯛꯄ ꯍꯧꯔꯛꯂꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯅ ꯂꯨꯋꯥꯡꯕ ꯃꯥꯅ ꯎꯔꯤꯕꯗꯨꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯆꯪꯁꯤꯟꯕꯗꯤ ꯑꯐꯕ ꯑꯣꯏꯔꯣꯏ ꯈꯟꯗꯨꯅ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯍꯥꯏꯔꯝꯗꯅ ꯏꯃꯨꯡꯗ ꯆꯪꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯊꯣꯡꯗꯨ ꯂꯣꯟꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯊꯣꯡꯅꯥꯎꯒꯤ ꯃꯔꯨꯝꯗꯒꯤ ꯌꯦꯡꯂꯤ꯫ ꯁꯣꯝꯗꯅ ꯌꯥꯏꯁꯅ ꯃꯥꯅ ꯁꯦꯝꯂꯤꯉꯩ ꯐꯃꯨꯡꯗꯨ ꯌꯨꯍꯥꯔ ꯍꯥꯔꯛꯄꯒꯨꯝ ꯅꯣꯝꯕ ꯍꯧꯔꯛꯏ꯫ ꯃꯗꯨꯗ ꯌꯥꯏꯁꯅ ꯈꯪꯗꯨꯅ ꯐꯠ ꯀꯨꯝꯊꯩ꯫ ꯃꯥꯅ ꯍꯦꯛ ꯀꯨꯝꯊꯕꯒ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯈꯣꯡ ꯑꯅꯤꯗꯨꯗ ꯀꯥꯡꯈꯗꯒꯤ ꯈꯨꯠ ꯑꯃ ꯇꯤꯡꯊꯣꯔꯛꯇꯨꯅ ꯐꯠ ꯐꯥꯔꯛꯏ꯫ ꯃꯗꯨꯗ ꯌꯥꯏꯁꯅ ꯍꯦꯛꯇ ꯀꯟꯅ ꯂꯥꯎꯏ꯫ ꯃꯥꯅ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯂꯥꯎꯔꯕꯁꯨ ꯈꯨꯠꯇꯨꯗꯤ ꯊꯥꯗꯣꯔꯛꯇꯦ꯫ ꯀꯥꯡꯈꯗꯨꯗ ꯆꯤꯡꯁꯤꯟꯅꯕ ꯇꯧꯔꯤ꯫ ꯃꯥꯅ ꯀꯟꯅ ꯂꯥꯎꯈꯤꯕꯗꯨꯗ ꯂꯨꯋꯥꯡꯕꯁꯨ ꯃꯅꯥꯛ ꯇꯝꯅ ꯆꯦꯟꯁꯤꯜꯂꯛꯏ꯫ ꯎꯔꯦ ꯃꯥꯁꯨ ꯌꯥꯏꯁꯅꯥꯒꯤ ꯃꯈꯣꯡꯗ ꯈꯨꯠ ꯑꯃꯅ ꯄꯥꯏꯔꯤꯕꯗꯣ꯫ ꯃꯗꯨ ꯎꯕꯗ ꯂꯨꯋꯥꯡꯕ ꯆꯦꯟꯁꯤꯜꯂꯛꯇꯨꯅ ꯌꯥꯏꯁꯅꯥꯕꯨ ꯆꯤꯡꯊꯣꯛꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯔꯤ꯫ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯆꯤꯡꯊꯣꯛꯅꯕ ꯇꯧꯕꯗꯒꯤ ꯌꯥꯏꯁꯅꯥ ꯁꯧꯝ ꯑꯃꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯐꯠ ꯊꯥꯗꯣꯔꯛꯂꯤ꯫ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤ ꯄꯨꯟꯅ ꯇꯨꯁꯟꯃꯤꯟꯅꯔꯤ꯫ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯌꯥꯏꯁꯅ ꯇꯁꯦꯡꯅ ꯀꯤꯔꯗꯨꯅ ꯈꯥꯡꯕ ꯉꯝꯗ ꯀꯟꯅ ꯀꯞꯂꯛꯂꯤ꯫ ꯂꯨꯋꯥꯡꯕꯁꯨ ꯀꯤꯔꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯍꯥꯛ ꯌꯥꯏꯁꯅꯥꯕꯨ ꯊꯦꯝꯖꯤꯟꯕꯤꯔꯛꯏ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯃꯈꯣꯏꯅꯤ ꯂꯩꯔꯤꯉꯩ ꯌꯨꯝꯗꯨꯒꯤ ꯊꯣꯡ ꯊꯣꯡꯅꯥꯎꯁꯤꯡꯗꯨ ꯁꯞꯇ꯭ꯔ ꯑꯃꯗ ꯀꯅꯥꯒꯨꯝꯕ ꯑꯃꯅ ꯊꯤꯜꯂꯛꯄꯒꯨꯝ ꯊꯤꯜꯂꯛꯂꯤꯗꯣ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯤꯑꯣꯏ ꯈꯔꯅ ꯀꯞꯄ ꯂꯥꯎꯕ ꯅꯣꯛꯄ ꯍꯥꯏꯐꯝ ꯈꯪꯗꯕ ꯃꯈꯣꯜ ꯀꯌꯥ ꯇꯥꯕ ꯍꯧꯔꯛꯂꯤ꯫ ꯃꯈꯣꯜꯁꯤꯡꯗꯨ ꯇꯥꯕꯗ ꯂꯨꯋꯥꯡꯕꯅ ꯃꯁꯤꯗꯤ ꯌꯥꯔꯔꯣꯏ ꯈꯟꯗꯨꯅ ꯌꯥꯏꯁꯅꯥꯕꯨ ꯄꯨꯊꯣꯔꯛꯇꯨꯅ ꯃꯄꯥꯜꯗ ꯊꯣꯛꯅꯅꯕ ꯊꯣꯡꯗꯨ ꯍꯥꯡꯗꯣꯛꯅꯕ ꯇꯧꯕꯗꯗꯤ ꯊꯣꯡꯗꯨ ꯃꯄꯥꯜꯗꯒꯤ ꯂꯣꯟꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯂꯤ꯫ ꯃꯗꯨꯗ ꯂꯨꯋꯥꯡꯕꯅ ꯀꯟꯅ ꯊꯣꯡꯗꯨ ꯊꯤꯜꯂꯤ꯫ ꯇꯟꯖꯥꯗꯨꯗ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯇꯨꯡꯗꯒꯤ ꯁꯧꯗꯕ ꯁꯧꯝ ꯑꯃꯅ ꯌꯥꯏꯁꯅꯥꯕꯨ ꯃꯁꯝ ꯄꯥꯏꯗꯨꯅ ꯁꯣꯔꯣ ꯁꯣꯔꯣ ꯆꯤꯡꯂꯤ꯫ ꯂꯨꯋꯥꯡꯕꯁꯨ ꯌꯥꯏꯁꯅꯥꯕꯨ ꯌꯥꯅꯅꯕ ꯇꯥꯟꯅꯩ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯁꯥ ꯁꯣꯛꯄ ꯐꯥꯎꯕ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯤ꯫ ꯏꯃꯨꯡꯗꯨ ꯃꯔꯥꯡ ꯀꯥꯏꯅ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯆꯥꯎꯕ ꯏꯃꯨꯡꯅꯤ꯫ ꯏꯃꯨꯡꯗꯨ ꯁꯤꯟꯕ ꯊꯨꯡꯅ ꯌꯥꯏꯁꯅꯥꯕꯨ ꯀꯣꯏꯁꯤꯡ ꯍꯦꯛ ꯆꯤꯡꯏ꯫ ꯌꯥꯏꯁꯅꯥꯁꯨ ꯂꯥꯎ ꯈꯣꯡꯗꯨꯅ ꯀꯞꯂꯤ꯫ ꯃꯥꯅ ꯀꯞꯂꯤꯕꯗꯨꯒꯤ ꯃꯔꯛꯇ ꯀꯅꯥꯒꯨꯝꯕ ꯑꯃꯒꯤ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜꯅꯁꯨ ꯀꯟꯅ ꯅꯣꯛꯂꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯌꯥꯏꯁꯅꯥꯕꯨ ꯏꯃꯨꯡꯗꯨꯒꯤ ꯈ꯭ꯋꯥꯏꯗꯒꯤ ꯃꯅꯤꯡꯗ ꯂꯩꯕ ꯀꯥ ꯑꯃꯗ ꯆꯤꯡꯁꯤꯟꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯂꯨꯋꯥꯡꯕ ꯃꯁꯥꯗꯨ ꯄꯥꯈꯠꯄꯅ ꯂꯣꯏꯔꯤ꯫ ꯀꯔꯤ ꯇꯧꯅꯤ ꯈꯪꯗ꯭ꯔꯤ꯫ ꯊꯣꯡꯗꯨꯗ ꯀꯟꯅ ꯊꯤꯜꯂꯤ꯫ ꯌꯥꯏꯁꯅꯥꯕꯨꯁꯨ ꯀꯟꯅ ꯀꯧꯔꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯌꯥꯏꯁꯅꯥꯗꯤ ꯃꯈꯣꯜ ꯑꯃꯗ ꯊꯣꯛꯈꯤꯗ꯭ꯔꯤ꯫ ꯀꯥ ꯃꯅꯨꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯍꯥꯛꯇꯤ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯋꯥꯟꯊꯈ꯭ꯔꯕꯅꯤ꯫ ꯂꯨꯋꯥꯡꯕꯁꯨ ꯊꯣꯡꯗꯨ ꯊꯨꯒꯥꯏꯅꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯀꯟꯅ ꯀꯥꯎꯔꯤ꯫ ꯀꯥꯎꯕꯁꯨ ꯂꯦꯞꯇꯦ꯫ ꯈꯨꯝꯂꯛꯃꯟꯗ꯭ꯔꯕꯗꯨꯗ ꯃꯍꯥꯛ ꯇꯧꯐꯝ ꯈꯪꯗ꯭ꯔꯗꯨꯅ ꯃꯃꯥꯟꯅꯕ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯤꯕꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯀꯣꯜ ꯇꯧꯅꯕ ꯐꯣꯟꯗꯨ ꯂꯧꯊꯣꯛꯏ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯀꯣꯜꯗꯨ ꯇꯧꯕꯗꯗꯤ ꯑꯍꯥꯟꯕ ꯆꯠꯂꯝꯂꯒ ꯁ꯭ꯋꯤꯆ ꯑꯣꯐ ꯂꯩꯈ꯭ꯔꯤ꯫ ꯍꯟꯖꯤꯟ ꯇꯧꯏ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯁ꯭ꯋꯤꯆ ꯑꯣꯐ ꯑꯗꯨꯝ ꯂꯩꯔꯤ꯫ ꯂꯨꯋꯥꯡꯕ ꯍꯟꯗꯛꯇꯤ ꯋꯥꯈꯜ ꯃꯨꯟꯅ ꯈꯜꯂꯛꯂꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯌꯨꯝꯒꯤ ꯃꯃꯥ ꯃꯄꯥꯗ ꯀꯣꯜ ꯇꯧꯗꯨꯅ ꯄꯥꯎ ꯇꯝꯕꯅ ꯐꯔꯒꯅꯤ ꯈꯟꯗꯨꯅ ꯀꯣꯜ ꯇꯧꯏ꯫ ꯃꯃꯥꯅ ꯍꯦꯛ ꯄꯥꯏꯈꯠꯂꯛꯄꯒ ꯂꯨꯋꯥꯡꯕꯅ "ꯏꯃꯥ, ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯁꯣꯝꯗ ꯌꯥꯏꯁꯅꯥꯗꯣ" ꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯋꯥ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯗ꯭ꯔꯤꯉꯩ ꯉꯁꯥꯏꯗꯒꯤ ꯂꯣꯟꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯕ ꯊꯣꯡꯗꯨ ꯁꯕꯥꯛ ꯐꯪꯅ ꯍꯥꯡꯗꯣꯔꯛꯂꯤ꯫ ꯀꯥ ꯃꯅꯨꯡꯗꯨꯗ ꯌꯥꯏꯁꯅꯥ ꯒ꯭ꯌꯥꯟ ꯃꯥꯡꯗꯨꯅ ꯇꯥꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯂꯨꯋꯥꯡꯕ ꯋꯥ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯗꯅ ꯌꯥꯏꯁꯅꯥꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯆꯦꯟꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯊꯣꯡꯗꯨ ꯍꯦꯛ ꯀꯥꯟꯁꯤꯜꯂꯛꯄꯒ ꯀꯤꯔꯕ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜ ꯑꯃꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯃꯃꯤ ꯁꯥꯃꯤ ꯑꯣꯏꯅ ꯇꯧꯕ ꯃꯊꯣꯡ ꯃꯔꯝ ꯈꯪꯗꯕ ꯁꯛꯇꯝ ꯀꯌꯥ ꯑꯃꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯈꯨꯠ ꯑꯅꯤꯃꯛ ꯐꯥꯖꯤꯟꯈꯤꯗꯨꯅ ꯐꯛꯂꯥꯡꯗꯨꯗ ꯅꯝꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯊꯝꯂꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯇꯧꯕꯗꯨꯗ ꯃꯈꯨꯠꯅ ꯄꯥꯏꯔꯝꯕ ꯐꯣꯟꯗꯨꯁꯨ ꯂꯩꯃꯥꯏꯗ ꯇꯥꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯃꯗꯨꯗ ꯂꯨꯋꯥꯡꯕꯅ ꯀꯟꯅ ꯂꯥꯎꯗꯨꯅ ꯃꯃꯥ ꯇꯥꯅꯅꯕ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ꯫ "ꯏꯃꯥ, ꯃꯥꯏꯕ ꯑꯃ ꯄꯨꯔꯒ ꯃꯐꯝꯁꯤꯗ ꯌꯥꯝꯅ ꯊꯨꯅ ꯂꯥꯛꯂꯨ꯫ ꯏꯃꯥ ꯇꯥꯕ꯭ꯔꯣ? ꯏꯃꯥ!"
Somdagidi mamadusu masabu kauba lepti. Adubu tariba machagi khonjel tunadi makhoi khudong thiba manangli haibasi khangladuna luwangbagi mapada tamba chenkri. Luwangbasu kibana masadu niklabani aduna mabu yumsinduna pharibadu thadoknabani haidana kanna muktuna lauri. Mana dumna laubagi makoldo tabada yaisna tapna gyan tarakpadadi luwangbagi matungda kiraba mamay mamit ing saraba laukhat pham khangraba saktam kayana leng sattuna lairam libadu ubada kanna lauri. Adubu mahak akibadu phasilaga fuk hagalaktuna luwangbu singthokli. Sumna sumtawna ringai numit ki pungta tarakli. Yomdusu tapna mamsilakli. Luwangbu masado gyan manglakadori. Yaisna na sumabu kanna singthokli. Adubu kiraba saktam kayaduna luwangbagi masado pungkoy sinuna laikri. Yaisna luwangbagi matawdu ubada kaptuna mami seno iselaga lauri. Kana-kanano mabutado ay ko'y nakarilan krabage. Hey isor, ay nahaigatabiyo, ay ko'y butawsan biyo, mabutado biyo. Ay dinakan kablakli. Dumnihik ay rubaga luwang babulak na intorakli. Wanayam sang na siyantok na tayo. Yais na luwang, nangkarisu tawroy. Sa sila o, iyong sinagi, ay ko'y tokra sila o, ay samgi. Luwang masado warabani, mayam tina sok tabagum tawrani. Adubu tao nga pumbuputok to na hawalaklaga, maghoy ani yumdugi tong tam na dilakli. Adubu tong adudi, hawsikso adum londo na layrami. Yais na tong do tindo na kaplaga kauri. Kana-kanalay bagi, tong siya magkahambiyo. Ay ko'y yam na kire, kana-kanalay ge. Rosni, noy lakri bro. Gita, tong siya magkahamo, tong siya magkahango. Yam mammi imong ayam kire ba? Luwang ba yais na gi matawdo yeng mangamlakri. Tap na sumapi tari. Yais na di amang basu yam na kibani. Aduna hayri. Yay, nangkap ka na. Ay lay siri. Nanggifon ni obra. Yais na pamang dalahaw ba ni? Ay laurugi. Luwang ba na? Iba ni lauro sila o. Sihay do na makoyani prapraplai. Fondo nga sayais na naloy silang ba famong madugi katsil dalay ramli. Madu fatpay katuna yais na tors talay. Madu pa ito na makoya muktong rumdo talay. Ado bu handak ti tong do hang do na lay ramli. Madu ubada makoya ni haraw na mabaw da tokay tawi. Mapando di pong mamamlabani. Amang mamarak ado da tinies no liya pagalay rami. Mahak ubada luwang ba na? Bay, nuila bro. Siya hayraga mapawda tuglak na makoy da tau kibasing na do tamang kitaw. Ado bu dinies na karem na do na nok na hayri. Kaino, noya ni di hausik pawba siramdri na. Yam kali na noy dia. Hayrak liwa do da luwang ba sing na dinies da hangay. Kaino nang haysi. Nang napum na magsi. Nang nasilibra. Nang natahulibra. Dinies na. Mani kaino. Noy na kalibo, noy na ingonda, ikay ba piki ba do, ay na iray-lay na kaura ni kalibro. Madu oy tokta ba ni? Madu oy tokta ba kiwani? Ay na noy bunga si mafamasi da purak ni basi, na koy ani alay-ray bakda pun na luhongra sinu kanda na purak pa ni. Kangita na, asi hay do na angaw amagum haw na nokli. Magiwado tabo da luwang ba di, saungin kito na, mabu mamay da tajin do na, puba kaurakli. Dineso makut halai. Ani do yam na tina punarakli. Ado bu dines na luwang bu laksa ba helai. Tanjado da imong dudagi, miyoy kaya lang bagong makol tarakli ba ni. Tawi ba mataw singa sida yais na, koy siyan do na kang bahay ba do oiri. Ado bu masu luwang bu so kini pakat pa na, koy na ilay do na yang nagpada, makoy na ngasay, sak tong lambag ilay di ba sing do urak do na, parap-rap dyan sila. Aduga singgay bag amata paikat na dines na tongge tawi. Adu mahak tong bading ngamdi. Kito na niklagalay. Mga nadum na layri ngay dines na luwang babu makawri met padu ubada mamit manawi sando na singdo na dines ki makok na kantari. Dines su kangaw na tawrakli badu da makok tu i oro-oro tarakli.
อีกาเห็นทุกข์แล้วมาเลยมาเล่าคงตัวนั้นเลยไม่แต่อ้วนตัวนั้นเลยตันจ้าตัวลวงบนะยาอิสนากิมาขุดไปตัวน่ะยมดูตะกี้เสียนทอรักเลยเสียนยาอิสนากิโฟนตะกี้ลวงบนะมาเดโฟนตาวีมาสุโฟนตัวทูน่ะไปเลยลวงบนะอีมาละบรอมาน่ะละน้อยบุกไปตัวรักอีบังอีมาหอยเสนหินสัตขีบมาฟัมดูขังหูดับนี่นะดินสหอยดัดเสละกามุกขังหูเรอาดูตะกี้ลากปะหูเรยาอิสนาบุกการิสุตาอุดับราลวงบนะตัวรีมาไม่บดีมานะปุเรเซ็กซี่เลยมั้งสีหายนะโฟนดูทำได้ยาอิสนานะมวยบุกไปเลยมั้งสัตว์โรสเนกิตาไอ้นะกันเกาหลีลวงบนะมาคอยนึงอาศัยสัตว์ขีบดอมดัดสัตว์ตัวนั้นที่รู้สีหายบดีมาคอยอันนี้โกลเต้าตัวนั้นลักเลยอาดูบุษงสัตว์ชุ่มลากปะดานักลดาฮาวริบะว่าสิ่งดูปีมารักตะกี้มาสิ่งที่งามดราบนุปีกายานะมาสัมมนาท่าดกตัวน่ะอากีบะสักตั้มดานกเฟตเต้าตัวนั้นเล็บละกะมาคอยได้ยังตัวนั้นเลยริบะดูยาอิสนานะอุรักเลยมาดูอูบะดายาอิสนากันน่ะลาวิมานะอูริบะสิลวงบะสิอูริอาดูนี่ยาอิสนากิมาคุโตเซนะไปละกะมาคอยอันนี้งาไซมามานะบะสิงาดูนะสักขีบดอมดากันน่ะเสลักเลยมาคอยน่ะเส้นใจหายบกิวานีมาคอยกิตงดานี่พี่กิท้าวให้สิงห์ดูลาวคงตุนตานรักลิอูริบะตาอูริบะสิงห์สีมาคอยอันนี้กีบันลอยระบันีอาตุนะมาคอยสุลาวตุนเซลิชุมเซลักปนะมาคอยจะตานรักลิบะสิงห์ดูอามุกขังมังคริอาตุบูมาคอยอันนี้เซียนบดิเล็บดิชุมเซลักปนะอีสิงเซียนบกิมาคอยตารักลิมาโกดูตาบดามาคอยนิสับเลียบละกามานะบิสิงห์ดูบุคันนักเกาบขอรีมาคอยนักเการักปดุตาระบมาลีเฮียมบักกับตุนคุมาอีบายไอคอยชมเลยเรบายลาโอไอยามกีเรบายคุมาอีบักคนเจียวดูตาบดามาคอยนิสุเซียนเซลักเลยอาดูบูมาคอยลอยนะมาคุดมาคงอุรีนับลอยนะปุ่นเชนดูนะมาซิลเมียนดูนะทำลำนี้เฮียมบักขับตัวนี้มาสินเมลีบดูเล่าทุกตัวนั้นเลยรำเลยบสิมาตาวดูอูบดายาอิสนานะใครรู้ตัวสิบ่ลาโอเซสีหายตัวน่ะมาคอยอันนี้นะปุ่นลีบสิงดลอยนะมักเล่าทุกปีละนี้มาคอยนะเลยรำเลยบสิอาสงบะกันนะสุดสังนะรวยดับมาฟังดานี่เฮียมันคุมลักปะกีมาคอยเทียงนะบันนี้นัดระบดิสุงพังลำลอยดับนี่โรสันนะที่นี่สกายเลยครับมาดูมีหัดปังมามีนี่มาหนี่ไอ้คอยบุษไม่ได้ทำลำเลียวสิมาดูลายสนามมาลีนี่น่าสายได้นี่ไอ้คอยตำนาวเดสิรำกระดาบันนี่ไอ้มาหัดกันนี่ไอ้อาดับพัตรบามีโนไอ้ดิหานามานะตาวคิบสิงดาวลอยนามักเกาพูอุระบันนี่อาดูมาดีสิงดูนะเลยรำนี่บันนี่กีตาร์นะกับละกายเลยยาเรไอ้คอยจัลสิไอ้ยามนะกีเรจัลสิอาชมนะมาคอยทกละกีตาวบกะมาคอยในไลรีบมาฟังดูกีอาโกยบดานุปีระนุปารามาทงขังดับคอนเจลดาเฮานะกับลักลิคอนเจลตัวตาบดามาคอยยามุกตังอามานามาได้ยังนารำละกาให้นารูบตาวดากันนะเซลัยอาชมบดูตะกี้สินทวรักลิอาดูบูมาคอยกิตงมังนักเยตาฟัตระบลายสิงห์ดูนะมาคอยบุงังดูนะตานารักลิอาดูมาคอยกีราบสุกีนะว่าบกขังดับมาขยังนะเซลักปนะมาคอยการีทำพัมดูยาวราบดาการีดูดับปรับกักลิอาดูมาซาเดดิโซดูยาวดับนะท้าวนาบดียาดามาคอยปักกันเลยริงไงทงกาลมดูกิตินีสตูมาคุตตางาไซมังอนเดียอิสนานะทอมลักขีบาอีไตราบสิงไกบักตุปายดูนะมาซาปุมบาอีนะปุงไตระกทอรักลีบาดูทับลฟาราบาหิงดูดาอากีบสักตะมอยนะอูริมาดูอูบดารอสันดิสาวนิงดูนะกุมทักเกตาวิอาดูบุลูวังมันขามดูนะไฮรีบายคุงบดูไกตาวรักยังสิชุมนะมาคอยดินีสเตยังดูนะไลริงไงมากิตุงดาสารวยงารวยกายามานะมามีสามีอามุกูดาตาวดูนะอินรักลีบดูมาคอยปุ่มนะมักนะอูริกีราบสักตามสิงห์ดูอูบดามาคอยคีบันสวรภาวะฮวนเบนิกาวมาคอยยังดูนะเลยชุมนั้นลักละกา
Dinesna makoina tongliba luwangmogi garidugi manak yaurabada noktuna hairi. Lotki hainasu kalliba oiri. Noibudi ngasi hingna mafamsidagi hanba haibadu oitoktrabani. Si haiduna Manipuriba singaibakduna garidugi Mingselda thomba hori. Handakti Rosandu saubu henmanduna kibaga khangdabagum garidudagi fatkum thakri. Aduga Dinesbu singduna fuba hori. Nupani dusu kum tharakduna Dinesbu makoi miyam sangduna puri. Makoi hum sangduna pubadudadi Dinesdu gyan mangkri. Sirabra khangdi machi lenkidri. Taduna laikri. Tanjadu maktada Rosandu magi lingjumda khut amana ta pairi. Maduda Rosan laithokduna yenglubada magi mamang maktada kiraba sakta mama yamna nakna leptuna lairammi. Madu ubada Rosan maning handuna tui. Aduga kan lauduna gari manungda chensali. Yembaga luwang baga sukarino khangdana gariduda chensali. Shumna makoini hek sensinbaga garido maningdagi ilakpagum chenba horakli. Maduda makoi punna garino haidana maninglomda yengi. Adugu kanasu laiti. Tawbada muk gari adudi senba lepti. Maduda luwang bana karino tawisibo haidana pakatna garigi steering paiduna mamai sumna batawri. Garido makoina senba manbagi wani masidi leng manati. Tanjaduda muk garigi Mingsel singaduda kucha kayamana tap paisalak thasilakli. Handakti makoi punna kimanduna kanna laungarakli. Matam maduda makoi ki mamangda gari ama thuna thausilaktuna khamlarabani. Man laklibadu luwang bagi mama khoini. Gari dudagi luwang bagi mama ampa amaiba maga loina na kumtharakli. Duga masa singna lairiba gari dugi manakta sensilaktuna kaurakli. Gari manungda lairiba makoi dikituna lauraga lairamlibani. Adubu mama hoina kaubogi makoldo tabadagi kyan taraktuna gari dudagi kumtharakli. Luwang bagi mama do machabu hanna yengdaba makai yaisna na kaklibadu konsinbiduna temai. Mama hoi laklabada makoi da thokiba thawdok singado loina maktamlakli. Wari singu taraba loiraba matung amaibadun hairi. Ai khangi. Augsikti kari su tauraroi. Ai lakledana. Lai sanaba imungdana koina sangluduna tauribani. Sida taribani pasira na koina hairibado. Luwang bana. Mani, makoigi mayumni siso. Amaibaduna. Yum si hanadagi hauna lai sanapam oiraklaba yumni. Adubu pari. Gari su tauroi. Se, nasi ahing sidiay koi sida lairasi. Aduga hayeng lai tinning tijana koiramlaga hanna na bataurasi. Si haidana luwang bagi mapana pulis kaukri. Asengba wari do makoi loina magli. Adubu pulis singaduna di thazabanati. Adubu makoi su dinesi hanadagi hauna criminal record laiba oibana ka henadi case tawduna tawkidri. Asengba di dinesi lona yadaba nisa kaya mapalamdagi Manipur da puthok pusin tawribani. Aduna pulis na masakhang mami oiribani. Amaromda dineski mapusi lai sanaba mini. Hausik pudi laikidri. Thai na makoi ni yum sida lairingai mapuna sanaramba lai pum namak yum sida loisilambani. Aduga makoi yum hongduna impalda hongattuna laikibani. Masina maram oiraga yum sida natkana yum siya koibada ashuki matik tamnay haibasi dines na kangbana mangondi kayo pikibadugi laman kumbo oina mafam sida purakibani. Tasing na hairabada dines na yaisnabu pamlibani. Magi oiba fanglaroidabani na pum namak mangan krageduna kalakibani. Asum tauna no ngalaba matung. Amaibadu na makoigi masadigi laitingi oiba pum namak loina sengdok piraba matungda. Makoi mayumda yawarki. Asum tauna luwang baga yaisnagasu marup mariduga loina duna luhongbadu harau tayamna pangtoki. Makoi na tengnakiba singaduna makoi na di hana makoi na kiramba singadu kira basaktam singu urubadagi loina makautukibagum higandaba miya madum oiduna laikri haibatai. Nong padoksu makoi punna makoi na tengnakiba singdugi matangda wari lina duna
punna nokminari ponida. Matang asida, luhonglamdai hairiba wari si mapung phana loisinjari. Mayambu amuk kana bikas NBS ne khurumjari.